Yoo, Ablade abii, lumɛi srɔtoi ni yɔɔ GaDangme yɛ mli, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Ni wɔyɛ mɔ ko yɛ shi nyɛ hu nyɛyɛ jogbaŋŋ. Nyɛmimɛi ni yɔɔ biɛ kɛ maŋsɛɛ fɛɛ, ŋmɛnɛ hu lɛ gbi lɛ eko ni. Ŋmɛnɛ wɔkɛ nyɛ ebabote shia wulu lɛ eko mli, ejaakɛ wɔmiitao koni kɛji eba GaDangme lɛ, wɔna wɔyinɔ saji. Gbɛ nɔ ni wɔtsɛmɛi tsɔ ni amɛto amɛlumɔyeli, bɔ ni afee koni wɔ ŋmɛnɛ, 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 wɔmɛi ni bashɛ wɔnɔ nɛɛ, wɔkaje wɔŋlɛnɔ. Shi moŋ wɔkɛ ekomefeemɔ, nyɛmi suɔmɔ, ahi shi, ni ekɛ nɔyaa kɛ shweremɔ aba GaDangme yɛ mli. Mɔ ni yɔɔ nitsumɔ tsɛmɛi ji Nii Ansah Bam, ni ŋmɛnɛ wɔtsɛ ni wɔkɛbaana sanegbaa ji wɔtsɛ Nii Adote Odaa Wulu. Lɛ ji mɔ ni mikɛ lɛ baagba sane, ni akɛ shi esaaa ni mawie pii hewɔ, mikɛ lɛ baana sanegbaa. Kɛ mi atsa mlo ni mikɛ lɛ agba sane. Tsɛ, miibɔ bo omanye. Manye kpakpa aba bo. Te oyɔɔ tɛŋŋ? Nuŋtsɔ lɛ duromɔ, miyɛ jogbaŋŋ, ofainɛ bo hu? Ah, Tsɛ Ofe lɛ diɛŋtsɛ kɛ egbele wɔ, ni wɔkɛ shidaa baaha lɛ. Yoo, ofainɛ, migbɛi ji Nii Ansah Bam, ni ofainɛ bo hu? Migbɛi ji Nii Adote Odaa Wulu, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Sempe fɛɛ Muslims Akwashɔŋtsɛ. Yoo, be ni oye ogbee oha, be ŋmɛnɛ mikɛ bo baana sanegbaa kɛtsɔ GaDangme kɛ agbɛnɛ Muslim religion kɛ agbɛnɛ tsakpaa ni ebaka GaDangme lɛ kɛ wɔnyɛmimɛi Muslim bii ateŋ. Tsɛ Ataa, etsɛko tsɔ wɔna akɛ shi ato bo lumɔ. Ofainɛ ni osha olumɔ mfoniri fioo ni okɛtsɔɔ wɔ. Yoo, eshɛ. Be fioo mli akɛ nyɔji enyɔ nɛ, ni Nii Adote Otintor, ni ji enyɔ, ni ji Sempe fɛɛ maŋtsɛ. Ni lɛ nɔŋŋ lɛ ji Ga Traditional Council acting president, ni lɛ nɔŋŋ lɛ ji Ga fɛɛ maŋkralo lɛ. Eto mi Sempe fɛɛ Muslims Akwashɔŋtsɛ. Ni gbi lɛ nɔ eto maŋtsɛ, manyɛ. Ni gbi lɛ nɔ eto otsaami. Manyɛ gbɛi ji Nii Naa Adukwɛ Onɔ Jionɔ, kɛ otsaami gbɛi ji Otsaami Saka. Fioo mli akɛ shi Nii Otintor lɛ diɛŋtsɛ ebote mli ni ekwɛ mi nibii. Ena akɛ shi bei pii nɛɛ fioo mli akɛ shi Sempe lɛ Muslims asane kɛ nibii miigbɛ naa. Ni kɛ nɔ fɛɛ nɔ awoɔ kɛbaa ehiɛ. Already lɛ eto maŋtsɛ ni ji Maŋtsɛ Oko Barima kɛ maŋkralo kɛ shipi. Shi ena akɛ shi oo, eyeko emuu, esa ni amɛlumɔ aloo amɛ cabinet lɛ eye emuu. No abato wɔ etɛ nɛɛ kɛfata mɛi ni etɛ ni ato lɛ momo, koni wɔtsa mlo, ni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaawa Muslims ni yɔɔ Sempe kpokpaa nɔ fɛɛ. Sempe lɛ, eyɛ 84 towns and villages. Ni daa gbɛ kɛ gbi onaa Muslims kɛ mɛi, amɛ communities lɛ, ekomɛi po kɛ otee wɔnaa akɛ shi Muslims lɛ po fa fe Gamɛi po. Sorry, Muslims lɛ ni yɔɔ, ni ji Gamɛi nɔŋŋ, amɛfa. Ni efee tamɔ kusum nibii yɔɔ jɛmɛ, etamɔ eyaaa nakai bɔ ni esa ni eya lɛ. Kɛ problem ni ji saji saji sɔŋŋ. Daa nɛɛ abaaja akrowa, abagba nuumo lɛ naa. Nuumo lɛ kɛɛ oo daabi, akɛ efee ni ata wie ya, ejuɔ. Esa ni ekwɛ bɔ ni ebaafee ni Muslims asane lɛ enyɛ etsi kɛha able hands ni anyɛ akwɛ mɛni afee ni kɛ sane lɛ ba, ni anyɛ amɛdamɔ mli, ni nɔ fɛɛ nɔ aye emuu. No ni ewule maŋtsɛmɛi, ewule mɛi komɛi momo lɛ, efee lɛ akɛ oo, esa ni nyɛgbe naa bɔ hu, koni anyɛ aya ni atsu nii. No fɛɛ mɛi tamɔ ni nyɛtsu hiɛ kɛtsɔ nyɛ, nyɔji enyɔ nɛɛ ni awo wɔ, wɔfata Nii Sempe, ni wɔmiikwɛ bɔ ni Sempe kɛ Ga fɛɛ baaya hiɛ. Because onyɛŋ okɛɛ akɛ shi otsu Sempe nii pɛ, Shi kɛ Ga nɔ ko ka shi ni obaatsu lɛ, obaatsu. Because mikɛɛ akɛ be ni wɔtee shia wulu lɛ, mɛni ji Ga Traditional Council lɛ, wɔwo tsɛmɛi shi akɛ shi, oo, wɔkɛɛ akɛ shi Sempe pɛ awo lɛ. Shi kɛ nɔ ko ate shi yɛ Ga ni atsɛ wɔ, wɔbaatsu he nii because Gamɛi fɔmbii ji wɔ. Ni wɔnyɛɛɛ wɔku wɔkwɛ kɛha Ga nɔ ko kwraa. No nɔ ko fioo ni miyɔɔ yɛ wɔ womɔ nɛɛ mli ji no. Yoo, nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Ga nɛɛ mli, bɛ kɛ obo nɔ ni wɔtsɛ ewieɔ toi lɛ, bɛ nɛkɛ lumɔyeli ni ato amɛ nɛɛ, ato amɛ koni amɛkɛkwɛ, koni wɔnyɛmimɛi Muslimbii lɛ, amɛ hu amɛkɛ ekomefeemɔ aloo nɔyaa kɛ shweremɔ aba, koni Ga-Dangme aya nɔ. Mabi wɔtsɛ akɛ shi, kɛjɛ blema aloo tsutsu lɛ, nɛkɛ lumɔyeli nɛɛ, no mli lɛ ebɛ. Mɛni nɔmimaa pɔtɛɛ nɔ ŋwa ni yɛ wɔyinɔ nɛɛ amɛmiitao koni amɛkɛ nɛkɛ lumɔyeli nɛɛ ababote Ga-Dangme lɛ kɛtsɔ Muslim kuu lɛ mli? Mɛni hewɔ? Eshɛ, jɛmɛ maba mli. Tsutsu ko lɛ, bɛ kusum sane sɔŋŋ ayeɔ. Ni kɛ nibii miitsake lɛ, esa ni ana tsakemɔ yɛ nibii amli. The wise one, ni ji Nii Adote Otintor, lɛ diɛŋtsɛ ta shi ni ena akɛ daabi, Muslims ni yɔɔ ekpakpa nɔ fɛɛ, amɛfa. Amɛfa ni akpa. Kɛ makɛɛ bo lɛ, shukura, nɛkɛ shukura, nɛkɛ banana, nɛkɛ Russia, nɛkɛ jɛmɛ gbɛ nɛɛ fɛɛ, Sempe maŋ shikpɔŋ ni. Muslims sɔŋŋ ni yɔɔ jɛmɛ. Ni jeee daa nɛɛ ni ebaafee tamɔ ni sane fɛɛ sane akpa ha nuumo lɛ. No nuumo nɛɛ ta shi, ni ekɛɛ shi, Asere, ekwɛ bɔ ni ebaafee ni Sempe lɛ baaya hiɛ. No kɛ Sempe baaya hiɛ, Asere Wulemɛi ni jɛ shia wuji amli nɔ, tamɔ nɔ ni ole lɛ, wɔyɛ ruling house yɛ Sempe. Mi ni mimami, ejɛ ruling house mli. Ni Kpaku Barima We. Onu mi shishi. No yɛ atsa tsutsu. Nɔ ni Asere afee. Because bei pii lɛ, awie akɛ shi oo, mɛni, weku nukpa yɛ nɛkɛ akutso mli kɛ nibii. Shi eba lɛ akɛ shi, kɛ aha mɔ nakai authority, aha mɔ nakai hewalɛ, ni enyɛ etsu nakai nitsumɔ. Efeɔ tamɔ nitsumɔ ni ebaatsu lɛ fɛɛ, bɛ egba mlu. No, wɔsumɔɔ ni, asumɔɔ ni eba nakai. No nuumo lɛ, ni ji Nii Otintor, ni ejɛ ta shi ni ekɛɛ daabi, miyɛ gbɛ, ama Wulemɛi ni baanyɛ abawa wɔ, ni amɛwa mi, ni amɛwa Sempe lɛ fɛɛ, ni eya hiɛ. Because Sempe lɛ nɔyaa ji nɔ ni ehiaa. Jeee taflatsɛ ja afee nɔ ko, aloo efee tamɔ afee nɔ ko ŋklo dani shi ena akɛ oo, kɛ miwule mɛnɛmɛi, amɛbaawa mi, ni milumɔ ni miyeɔ, ebaaya hiɛ. Taflatsɛ lɛ, migbɛ nyɛɛɛ miye fɛɛ. Shi be fɛɛ sɛɛ, Asere na mɛi ni baanyɛ awa lɛ. No hewɔ ni efee nakai nitsumɔ. Okay. Yoo, mabi bo saji komɛi ejaakɛ once ni eshɛ onɔ lɛ, esa ni mabi bo. Ofainɛ, kɛji eba Ga-Dangme kusum kɛ agbɛnɛ Muslim kusum in terms of religion, traditions and cultures lɛ, aloo kusumfeemɔ kɛ nibii, wɔnaa akɛ shi Muslim lɛ, amɛnyiɛ amɛgbɛ, ni Ga kusum hu nyiɛ egbɛ. Akɛni lumɔ ni atoɔ nyɛ fɛɛ edamɔ Ga kusum nɔ. Ofainɛ kɛ okwɛ, ekɛ naagba ko kwraa baa Ga-Dangme kusumfeemɔ mli lo? Eshɛ, before, aloo tsutsu ko lɛ, kɛ abaafee kusum lɛ, nu akɛ yoo afee kusum. Sɛɛ mli, dani daa kɛ nibii ba. Ni abaawo lɛ, abaawo wɔ nɛɛ, wɔkusum lɛ fɛɛ, nu ji nɔ ni akɛfee, akɛ daa efee. Kɛ wɔkwɛ, beni Nuumo Oyeni ye mpae po lɛ diɛŋtsɛ, nu ji nɔ ni ekɛ nu je shishi. Ni fɛɛ amɛhe shi, later, Efee akɛ ekɛ da bafee. No, nɔ ni yɔɔ mli ji, wɔfee kusum lɛ, ni ekɛ Muslims, Muslim kɛ ni ji wɔ Ga kusum. Problem ko kwraa bɛ mli. Kɔkɔɔkɔ. Wɔnɔ fɛɛ nɔ ni afee lɛ, nu ji nɔ ni akɛfee. Even po, taflatsɛ, afo la po. Kɛ too, akɛ atɔ too. Naa, okay, too lɛ ni nyɛkɛba. Wɔna. Shi afo po akɛ shi, akɛmiifee mɔ ko nɔ aloo nɔ ko. No, wɔfee kusum lɛ yɛ gbɛnaa. No, ekɛ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko mɛni. Ba problem ko baa kɔkɔɔkɔ. Yoo, kɛji obo wɔ toi ni ofollow sane ni wɔgbaa toi, belɛ wɔtsɛ ema nɔ mi akɛ shi kusum ni afee kɛha amɛ, edamɔ Muslim gbɛjianɔtoo naa. Hewɔ lafoo ko kwraa eyabaaa mli. Tsɛ Ataa, mabi bo nɛkɛ sane nɛɛ, ejaakɛ wɔna akɛ shi hei krokomɛi yɛ ni wɔnyɛmimɛi Muslim, eko ji Nigeria, obaana akɛ amɛ cause trouble waa diɛŋtsɛ. Kɛ eba maŋbii lɛ kɛ other religion lɛ, onaa akɛ shi amɛ cause trouble waa diɛŋtsɛ. Ni ŋmɛnɛ ni nation, mabi bo akɛ shi Ga-Dangme aloo Sempe Muslim Council lɛ ni atoto nyɛ, te nyɛbaafee tɛŋŋ ni nyɛbaaku nɛkɛ nibii nɛɛ bɔ ni afee koni toiŋjɔlɛ aba Sempe kɛ Ga-Dangme lɛ in terms of Muslim religion kɛ Ga-Dangme bɔ ni eshishikamɔ yɔɔ? Kɛ obaakwɛ, there's nɔ ko ni wɔtsɛɔ lɛ peaceful coexistence. Muslimfoi, Christianfoi, kɛ kusumfoi ni yɔɔ Ga kpokpaa nɛɛ fɛɛ, wɔhi shi jogbaŋŋ. Jeee wɔyinɔ, shi minii kɛ minaa. Problem ko bɛ, nɔ fɛɛ nɔ etee nɔ jogbaŋŋ. Wɔteŋ mɛi komɛi, we believe in dialogue. More dialogue, diplomacy. Because kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni okɛwie, naabu wie lɛ, ehiɔ. Court, court po, bei pii obaana akɛ eshɛ eko po ni sane lɛ mli wa. Anyɛɛɛ atsɔɔ nyɛ akɛ nyɛya ADR, ni ji alternative dispute resolution. Nyɛta shi nyɛwiea. Because kɛ okɛ mɔ ko tee court, kɛ okɛ mɔ tsɔɔ ohenyɛlɔ. Okɛ mɔ tsɔɔ ohenyɛlɔ, beni obaanyɛ okɛ lɛ afee. Nɔ ko nɔ ko bɛ ni, no bei pii lɛ, mina ni yɔɔ nɔ ko ashi. Saji po ni akɛbaa nɔ fɛɛ nɔ akɛya court po lɛ diɛŋtsɛ, jeee nii akpa ni. Ehiɔ fo akɛ shi awieɔ. No, wɔ ni wɔ ato wɔ yɛ Muslim gbɛnaa, obaakwɛ ni Muslims lɛ kɛ kusumfoi kɛ Christianfoi lɛ, nɔ ni baafee tamɔ tɔtɔmɔ, wɔbaabote mli. Wɔfee akɛ shi wɔwo tsɛmɛi anitsumɔ. Shi kɛ nuumo lɛ kɛ nɔ ko wo wɔdɛŋ akɛ shi wɔtsu lɛ, wɔbaatsu. Because nitsumɔ ni akɛha wɔ, wɔmɔ mli. Ni wɔmɔ mli lɛ, wɔkuŋ wɔkwɛ. Mikake taki ya nuumo lɛ akɛ, kɛ etsɛ mi leebi, shwane, gbɛkɛ, nyɔɔŋ teŋ, be fɛɛ be ni etsɛ mi, mabo lɛ toi. Kɛ mabo lɛ toi, mitɔ Nyɔŋmɔ nɔ. No hewɔ kɛ ekɛ nitsumɔ ko ha wɔ akɛ shi wɔtsu, wɔbaatsu. Kɛ kusum gbɛnaa nɔ hu lɛ, wɔbaatsu. Because nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛ aha bo gbɛnaa ko lɛ, nitsumɔ ni yɔɔ ni asumɔɔ otsu lɛ, asumɔɔ otsu ni eye mli. No ji nɔ ni mawie kɛha oko sɛɛ ni obi mi. Bei pii lɛ, eyafɔɔ kaa akɛ shi wɔnyɛmimɛi ni amɛbatuba ni amɛkɛ amɛhe woɔ Muslim mli lɛ, beni obaana kɛ eba land guards issues kɛ nibii lɛ, beni obaana amɛtuba, kɛkɛ amɛkɛ amɛnyɛ eyatee Muslim lɛ sɛɛ, kɛkɛ amɛkɛmiifee esha, kɛkɛ amɛha ni atsɛ Muslim gbɛi yɛ gbɛ fɔŋ nɔ. Akɛni ato nyɛ akɛ lumɔyeli, mɛni nyɛbaafee yɛ nɛkɛ nɛɛ bɔ ni afee koni akawo Muslim gbɛi muji? Eshɛ, mɔ ko, mɛi komɛi wieɔ nɔ ko akɛ shi batakari ni awoɔ nɛɛ, batakari efa hewɔ anaaa mɔ ni ji Muslim kpakpa. Mɛi komɛi yɛ ni amɛhiɛ Muslim gbɛi, shi jeee Muslim ji amɛ. No, nɔ ni mawie ji, wɔbaakpɛ gbɛ nɔ ni wɔbaajie jwɛi kɛjɛ mli kpakpai. Bei pii lɛ, wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ ji nɔ ni ehia. Nɔ owie lɛ, wɔle, bei pii nɛɛ sɛɛ amɛkɛɛ atsɛ amɛ land guard dɔŋŋ, bianɛ amɛkɛɛ asafobii atsɛɔ amɛ. Ni anɔkwale, wɔ fɛɛ, yɛ he fɛɛ he, asumɔɔ wɔna asafo. Ni jeee Muslims bii pɛ ni feɔ nakai nii lɛ. Jeee Muslim bii pɛ, mɛi krokomɛi hu. Nɔ ni yɔɔ mli ji, eba lɛ akɛ, kɛ eba lɛ, nibii fɔŋ, ekɛɛ akɛ oo, atsɛ, atɔ oblahii abii nɛɛ kɛ nibii ni akɛfee. Shi jeee nakai ni. Shi tamɔ ni miwie kɛtsɔ hiɛ lɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaanyɛ wɔfee ni wɔjie jwɛi kɛjɛ mli kpakpa ni abaaye mli. Kɛ mɛi ni fee nii fɔŋ, wɔkɛ amɛ awie ni amɛkpa. Because kɛ nyɛfee nii gbonyo lɛ, ebaa affect mɔ fɛɛ. Wɔteŋ mɛi komɛi, wɔtswa fai kɛ mishi akɛ shi wɔbaatsu nɛkɛ nitsumɔ, wɔbaatsu. Dani maŋmɔ yi kwraa, akɛni ato nyɛ lumɔ, ni nyɛhiɛ wɔnyɛmimɛi Muslim bii anyɛ yɛ Ga-Dangme lɛ mli, ni ekɛ nɔyaa kɛ shweremɔ aba. Mabi akɛ shi, wɔna akɛ bei pii lɛ, nitsɔɔmɔ kɛ agbɛnɛ falefale kɛ agbɛnɛ nibii krokomɛi, wɔna akɛ kɛ fee lɛ, enaa wa titri nikasemɔ ni atsɔɔ. Mabi akɛ shi, aso ayɛ Ga-Dangme shikpɔŋlɔi ni amɛtsɔɔ Arabs aloo nɛkɛ nibii nɛɛ lo, ni mɛni nyɛbaafee koni ana nɛkɛ tsɔɔlɔi nɛɛ ni amɛya amɛtsɔɔ Ga-Dangme fɔmɔbii ni amɛle Arab wiemɔ kɛ eŋmaa kɛ nibii? Mi ni mita shi lɛ, mitee skul yɛ Ijaz, ni yɔɔ Korle Gonno. Teacherfoi pii ni yɔɔ jɛmɛ, teacher Makwei mɛi, Show Mallam mɛi, amɛ fɛɛ Gamɛi fɔmɔbii ji amɛ. Wɔyɛ mli, ni ji Imam Atukwei, no mli lɛ ji Ghana Armed Forces, lɛ ji amɛ national chief imam. Ganyo fɔmɔbi ni diɛŋtsɛ, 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 diɛŋtsɛ. Ni wɔyɛ Gamɛi ni amɛkase Islam ni ji Arabic lɛ, ni amɛwieɔ Arabic jogbaŋŋ. Wɔyɛ Gamɛi kpanakui jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, ni amɛwieɔ Ga ni amɛtsɔɔ. Nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛ otee wɔ akutso jɛi komɛi, wɔyɛ Gamɛi ni tsɔɔ, amɛtsɔɔ Arabic lɛ. Kɛ otee Ijaz, amɛyɛ jɛmɛ, kɛ oba wɔ Ga Mashie, oba Atukpai, amɛyɛ jɛmɛ, kɛ otee Gbaŋgbɔna, kɛ otee Kalem, amɛyɛ fɛɛ. He fɛɛ ni Gamɛi yɔɔ, kɛ otee even po Glefe kɛ Agege kɛ nibii, wɔyɛ Gamɛi ni tsɔɔ, ni amɛtee Arabic lɛ, ni amɛtee Saudi. Tsi Kwade, ni ji Imam Kwade, amɛ fɛɛ, amɛyɛ jɛmɛ. Ni Gamɛi ni, ni amɛtsɔɔ Arabic, ni amɛwieɔ Ga, amɛwieɔ Arabic jogbaŋŋ. Ni wɔteŋ mɛi komɛi, even ni awo wɔ nɛɛ, wɔkɛyɔɔ atsɔɔ amɛ, Ghana Muslim Mission bii nɛɛ, wɔkɛ amɛ tsɔɔ, wɔtsɔɔ amɛ, amɛle wɔ. Ni wɔ nitsumɔ ni ka wɔtsui nɔ, wɔkɛ amɛ baatsa kpaa ni wɔtsu. Because Islam nitsumɔ lɛ ewa. Shi nɔ ko nɔ ko bɛ ni kɛ Tsɔfelɛ ha bo lɛ, ni eha bo nakai walɛ ni okɛtsu. Akɛ mɔ fɔŋ ni aha lɛ nitsumɔ, ebaaha bo kuɛ kɛ taku ni wɔkɛtere. No lɛ akɛ Tsɔfelɛ baaha wɔ, wɔbaatsu nitsumɔ kɔkɔ, ni ebaaye emuu. Yoo, Abarabi, kɛ okwɛ mikɛɛ ni wɔtsɛ Gbasane saŋŋ egbala nibii mli ekɛtsɔɔ wɔ. Shi mabi lɛ, kɛji eyɛ ŋaa ko, ŋaawoo ni ekɛbaawo wɔ Sempe community lɛ, kɛ agbɛnɛ lumɛi lɛ fɛɛ, mikɛ nakai hegbɛ baaha lɛ dani wɔshi lɛ. Yoo, eshɛ. Ŋaa fioo ni mawo Sempemɛi kɛ Gamɛi fɛɛ, Ga Adaŋme fɛɛ ji, bei ni yɔɔ wɔteŋ, ehiii mligbalamɔ kɛ gbɛfitemɔ, ehiii ni aha wɔhia shi ekomefeemɔ. Mɛnɛ fee mi nɛkɛ, mɛnɛ kɔ mi nɛkɛ, jeee nii akpa ni. Mɛnɛ baawie mɛnɛ he aha mɛnɛ, mɛnɛ fite mɛnɛ, jeee nii akpa. Beni daa awieɔ akɛ shi abeɔ, shi ahiii naa. Shi bianɛ abe naa ahi naa. Nɛgbɛ kɛ enɛ jɛ, nɛgbɛ kɛ enɛ baaya? First ko lɛ, mɔ ko nyɛɔ eteɔ shi, ewoɔ etsɛnsi, eyaa mɔ ko shia mli eyayeɔ nii, akɛjɛɛɛ mɔ. Shi ŋmɛnɛ onyɛɛɛ ofee. Nyɛhaa wɔhiaa shi tsutsu shishi nɛɛ. Anyɛɛɛ ahiɔ shia ko mli ji compound house. Mɛnɛ kɛ mɔ ko kɛ mɛnɛ wie, mɛnɛ kɛ mɛnɛ wie. Kɛ mɔ ko bi, eje kpo po, eleee bɔ ni ebaanyɛ ekɛɛ akɛ shi oo, mishi mibi aha bo po, kwɛmɔ lɛ po, mihe ni yɛ maŋ mli po maba. Be ni obaaba, kɛ mɔ ko oshi oshia, be ni obaakɔ oba, obi eplɛ, aloo nɔ ko efee lɛ. Miikpa Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ fai. Sempe bii fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ. Nyɛhaa wɔhiaa shi ekome. Gamɛi fɛɛ, nyɛhaa wɔhiaa shi ekome. Ekomefeemɔ, no ayɔɔ akɛ shi no mli wala. Nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, nakai nɔŋŋ ayɔɔ kɛ tsutsu. Nyɛhaa wɔhiaa shi ekome. Ŋaawoo maha oblantai kɛ oblayei. Nyɛ mɛi ni bɛ nitsumɔ, nyɛtaoa nitsumɔ nyɛtsua. Nyɛbuɔ onukpai. Daa nɛɛ yɔɔ nɔ ko, jeee ja ona onukpai, ona yitso 2, aloo hiŋmɛi 4, dani nyɛkɛ bulɛ baaha amɛ. Hɔnɔ ole akɛ shi ŋmɛnɛ kɛ obuuu lɛ, bo hu wɔ mɔ ko ebuuu bo ee. Nɔ fɛɛ nɔ ni obaadu lɛ, no ni obaakpa. Kɛ ohiɛ shi jogbaŋŋ ŋmɛnɛ, wɔ, onaŋ lɛ jogbaŋŋ. Nyɛhaa wɔhiaa shi yɛ ekomefeemɔ mli. Nyɛhaa wɔbua mɔ. Bei kɛ nɔmɔi nɔmɔi ni yɔɔ wɔteŋ, nyɛhaa wɔkpaa. Ŋmɛnɛ, kɛ nɔ ko yaate shi nɔŋŋ, bei fioo anɔ, gbɛkɛ oblayei abii ni yɔɔ akutso mli, ajie tui, atswala tui. Nɛgbɛ wɔkɛ enɛ jɛ? Nyɛhaa wɔtsake wɔsubaŋ ee. Nyɛhaa wɔhiaa shi be ni wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi bahi shi lɛ, ni ji ekomefeemɔ. Nyɛhaa wɔfea ekome. Nyɛhaa wɔkɛ bulɛ haa tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Because amɛbaatsɔɔ wɔ gbɛ. Minuumɔ ko kɛɛ, kɛ nyɛbuuu wɔ, wɔnilee fɛɛ ni wɔhiɛ, wɔkpaa wɔgbonyo bu mli, nakai wɔsumɔɔ lo? Dabi. Kɛ wɔhi shi yɛ gbɛ kpakpa nɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔtaoɔ, kɛ wɔgbala, ebaashwie wɔhiɛ. Nyɛhaa wɔfea ekome. Nyɛhaa nɔ fɛɛ nɔ ni esa ni wɔfee yɛ kusum gbɛnaa, nyɛhaa wɔfea. Kɛ mikɛɛ baagbe naa, maŋtsɛmɛi enyɔ enyɔ kɛ nibii ni afeɔ, nyɛhaa wɔkwɛa, ni wɔtsakeɔ wɔgbɛnaa. Nyɛtswaa omanye aba nɛ. Yao, Abade abii, ŋmɛnɛ biɛ nɛɛ ji he ni wɔkɛ wɔsanegbaa baawa. Ŋmɛnɛ eji gbi klɛŋklɛŋ ni wɔkɛ lɛ ena sanegbaa. No lɛ bɔ ni wɔfeɔ lɛ, wɔkɛbaawa biɛ nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, shidaa afee nyɛnɔ.